Assalamu alaikum warahmatullah. Onorá fottí zon keén asón? Aziya 27 tarík September 2025. Aziya Arkan Rohingya Education Board or torfóttun añárar Nur Muhammad Kullumir ezazot loiyóre Arkan Rohingya Education Board ottu banaiyé dé zibá niki kaida asé Rohingya fonnár, ibáre de asé arekkán eskulor máze distribution gorá giyé, arekkán eskulor máze diya giyé kaida ibáre. Onorá fottí zone kaida híinoré hon sistem loi diya giyé, ar hondilla fuaindóre diya giyé, tóile onorá yián foila cúrur máze só, tar baade aññí kessú onoráre video last ottu hotá hoiyúm, onorá fottí zone fúniba. By the name of Allah, the most merciful and the most benevolent. All praises for Allah, who has created us as the best creature in the world. Be peace upon the great leader of all prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Aññí onorár muúntu Arkan Rohingya Education Board ottún kitab loiyóre házir óiyi. Añáttu endilla kúci lager, hon hotá hon buli hoitáile, añáráttu oinno koume fusár goille mottor, tui hoódde báca ibá ki? Ibá lekít faron né? Aññí age añáráttu ki gorá to nizam marita foitto maincór muúntu. Ar oinno koumor báca hoité añáráttu hesitate gorá fore, tottora fore. Ehón kessú maincór zoriya añára oinno koumor muúntu borai gorí faijjum. Lak lak cúkuriya, añárar ki gorí diye, añárar zuban ki gorí diye, bair gorí diye, bair gorí diye. Ehón hádis ókkol bair gorer añárar zubanor máze. Toi maincór muúntu añára ki gorí faijjum, borai gorí faijjum. Hon hotá gán hoité saile, ehón añára document hísabe bair gorí faijjum de añáráttu báca asé de yián. Kitab loiyóre dahái faijjum, añáráttu ki asé de yián, báca asé de yián. Kintu age no faittam, ehón kintu fariyum. Uggwá maincóttun daran añddi no táile, backbone no táile zeilla muckil, boite, añtte, tiyate zeilla muckil, yá yó nizor koumor báca zuban sára oinno koumor elóm torki goitte héndilla muckil. Kiyólla hoilé saile, ibá añárar zuban no de hétolla. Ehón añára iín 1 mac, yátoba 3 mac, 4 mac foille mottor añára forit farir, nam lekít farir, hádis forit farir. Kiyólla hoilé saile, iín añárar báca de hétolla. Añáráttu ar hesitate ówa no fore, añárar báca ar hoibolla muúntu. Maincór muúntu hoité añáráttu ki gorá no fore, hesitate gorá no fore. Toi oinno koumor bácare añára ki gorí faijjum, develop gorí faijjum. Añára zodi ki añárar koumor bácare zodi ki muúntu didde dekíle, sámne endilla ói zaibo de, zendilla Barmisore mari English ani fare, Englishore mari Barmisore ani fare. Yá, Rohingya language ibá mari, Barmisore de English mari mari faribo de. Hé dóronor capacity enan ehón Google mari translate gorá asé. Añárattún Rohingya fonná hoó de ibá hámaká zana foribó. Kiyólla zana foribó de, añára galottún abas neelore Rohingya hotá hoir. Ze honó uggwá maincé zodi fusár goré hoilé, tuáñrattú hoódde ibá Rohingya báca buli hoór. Onorá báca zibá galottú hoór, ibá lekár máze asé né? Hénko sual goillé onorá juab di no faribá. Ar zodi honó ekkán likíto hoór hoilé Rohingya zubanor máze likí no faribá. Héen mane tuñí Rohingya de yián no tóriba. Tóile añára fottíek zonottú zana foribó kiyólla hoilé, añára Rohingya ziín asé híin becá becí zulúm háiye de ódun koum. Tóile añára zulúm háiye de koum ekmatro kiyólla buli, añárar ziyán niki identity ziyán asé, yiánoré añára dahái no fari de yiánor zoriya, añára ekkán jiníc odde, añára ekkán identity odde añára ki gorí no fari, dahái no fari duniyaire. Hétolla buli añárattún eto zulúm híin há foijjé de. Hétolla step by step añára fottíkkán jiníc zodi gorí zair hoilé, zar zar torfóttun Rohingya zubanor fonná loiyóre haz gorí dítara zodi hé side loiyóre haz gorí zair hoilé, oinno oinno ziín side loiyóre haz gorír, ítara hé side loiyóre haz gorí zair hoilé, añárattún bicí din duk fa no foribó. Aññí acá gorí. Tóile onorá fottíek zon añárar fúañti tákiba. Kiyólla hoilé, onorá zodi añárar fúañti tákor hoilé, añára fottíkkán gorón nan sombób. Añára Rohingya fonná ibáre aró muúmikká nizai fariyum. Aró de asé Rohingya fonná ibá international community foijjonto foóñse, world wide or máze foóñse fán, añára héddur foijjonto haz gorí zai fariyum, zodi onorá tákor de hoilé. Kiyólla onorá sára sombób noó. Audience sára honó ekkán gorón hén sombób noó. Audience lage ek nombor. Hétolla onorá añárar fúañti, onorá Rohingya koum ziín asé, ín añárar fúañti sáat diba, onorá añárar fúañti sáat dóron hoilé, incállah, añára Rohingya fonná ibáre world wide or máze foóñsai fariyum. Ar añára Rohingya koum ibá uggwá Rohingya koum, sóiyi koum de yián identity añára di fariyum. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.